Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрне районӗнче пулчӗ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ Аркадий Айдак палӑкӗ умне чечексем хучӗ. Аркадий Айдак Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ тата хисеплӗ ҫынни. Пиртен 3 ҫул каялла ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ сумлӑ Аркадий Айдак Чӑваш Республикишӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын пулнине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Унӑн ячӗ, унӑн хисепӗ пирӗн чӗрере яланах пулать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Аркадий Павлович хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗтӗм вӑйне, пӗтӗм энергине, пӗтӗм ӑсне панӑ ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе ӗҫлеме, пурӑнма, илемлӗ тума пирӗн ялсене, пурнӑҫа килӗштерсе, пӗрне-пӗри юратса пурӑнмалла тенӗ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнче анчах мар, культурӑра, духовность енӗпе питӗ нумай ӗҫлесе. Аркадий Айдак 43 ҫул Ленинская искра хуҫалӑха ертсе пынӑ. Вӑл ҫине тӑнипе колхоз пӗтӗм СССРӗпе чапа тухнӑ. Мӗн ачаран Етӗрне тӑрӑхне юратса ҫитӗннӗ Аркадий Айдак тӑван тӑрӑхри вӑрмансен лаптӑкне сарнӑ, ҫӗнӗ кӳлӗсем, пӗвесем уҫнӑ. Чӑваш культурине, туризма аталантарма чылай тӑрӑшнӑ. Малалла Михаил Игнатьев Ленинская искра сӑнавпа кӑтарту хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Хӑмла пулса ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Ӑна кунта 72-мӗш ҫултанпа ҫитӗнтереҫҫӗ. Тӑван кӑмӑл-туйӑмсем. Кӑҫал урожай. Хӑмлана кура. Пулать? Кӑҫал урожай пулать. Пӗлтӗрхинчен вӑйлӑрах пулать, да? Пӗлтӗрхинчен вӑйлӑрах пулать. Альфа кислотине четверть, наверное, тӗрӗслетпӗр. Обрезка килсе калӗмме татрӗ, алпах татрӗ? Механизированная обрезка. Механизированная, пуҫларӗ тума, да? Комбайн ҫинче тӑватӑ ҫын анчах, плантаци ҫинче пӗр ҫын анчах ӗҫлет пирӗн. Маргарита Иванова агроном пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑмла 22 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнать. Вӑтамран тухӑҫ пӗр гектартан 14-15 центнер. Пӗлтӗр 30 ытла тонна пуҫтарнӑ вӗсем. Ҫак ӗҫре вӑл 30 ытла ҫул тӑрӑшать. Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗшӗн хӑмла мӗн авалтанах паха культура шутланнине, вӑл пирӗн пуянлӑх пулнине асӑнчӗ. Ҫак культурӑпа ӗҫлес текен предпринимательсене пулӑшма яланах хатӗр терӗ вӑл. Хӑмла теҫҫӗ Чӑваш Республикинче. Пӗтерместпӗр хӑмлана. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.